I for di ayanan ya tur kos a kuminsá. Ayanan aya tras ta para e mashin ku a inisiá ku tur e prentmentu, labamentu di koló. Anto for di e mashin ei eigenlijk Checkpoint a krese bira grandi i manera nos a yega nos top por ta te ku 5 aña, mi no sa, 5 aña, 6 aña pasá. I ora digital a bin stroba eigenlijk tur kos, no? A bin telefon, ja, digital, kon ta bisa, GSM, anto ja, telefon, tur hende tabata preferá telefon. Semper nos tabatin un working relationship ku Kodak, asina tempu ei, 10 aña, 15 aña pasá, m'a puntra kon nan ta wak digital, nan ta bisa ya, nan no ta kere mucho den digital, pasobra semper hende toch ta, nan ta preferá di tin un portret den nan man, anto no riba un computer òf un celular òf. Pero ya, Kodak a kiboká hopi mes, asina Kodak no ta eksistí mas, nan a bai bankrut, asina henter e Kodak grandi no ta eksistí mas. Anto pero ya, poko poko nos mester a bou af, bira mas chikitu, anto esei a hasi hopi doló, pasobra Checkpoint tabata manera mi, tur mi empleadonan ta manera forma parti di nos famia, bo por bisa. Nan a bin traha ku nos, nan a keda tur e añanan. Anto ègt Checkpoint ku su empleado tabata un big family. Loke ta e expo di mi tata ta hopi interesante pasobra e ta un saloon style setup. E ta un tienda i a la bes un expo ruimte ku ta poni den Checkpoint Color mes, dus no na un otro location. Anto sobre dje e opening ta bai ta riba e dia ku mi tata ta hasi aña i e dia ku el a inaugurá Checkpoint 50 aña pasá. Dus eigenlijk e ta un kos very unique i bo sa mi mes ta kana rònt, mi ta wonder kiko ta pasando kinan, bo potretnan ora bo wak nan geprint ta un storia totalmente diferente. Ora bo wak potretnan digital den un computer òf bo wak nan printed riba un panel, e ta un otro feeling. E ta manera ku bo a state, bo a hasié, bo a finalize. En bes den digital semper ta keda manera e no ta kla, mester print. Pueblo di Aruba, ta un gran placer pa por ta parti di elenco di 50 aña di fotografia, 50 aña di luz perpetuo, cu a cuminsa 2 aña pasa como un iniciativa di conmemora, no, 50 aña di historia. Rob Vermeer ta un personahe, un baluarte importante pa Aruba, e persona cu a documenta e era moderno di nos isla. Y pues ami como un persona cu ta stima mi herencia cultural, ta importante pa ta producer di e proyecto aki, cu no solamente ta trece na nos atrobe biba di nobo e negativonan aki cu ta warda den un baul di recuerdo. Dus ta negativonan cu eigenlijk a wordo rescata, cu tempo ya caba ta comiendo nan, dus fungi, ta un proceso di digitalisacion y archivamento cu mester a tuma lugar. Y mi ta asina orguyoso pa por wak nan awe, fisicamente, bo por wak nan, sinti nan, y personahenan sumamente importante pa Aruba su historia lo ta presente. Betico Croes, e momento cu el a bisa: "Si bo cay na caminda, gara e bandera y sigui bay, sigui lucha pa bo isla." E portret ey, di e momento tan historico ey, ta akinan, saca door di lens di Rob Vermeer. Mi ta asina orguyoso di ta un colaboradora, mi ta eigenlijk e modelo mas jong di Rob, asina nos colaboracion a cuminsa. Y pues mi kier invita pueblo di Aruba completo pa ta presente 3 di augustus, dus diaranson awo, entrante 4 or di atardi te 12 or di anochi, tambe tin diferente actividad, tambe tin expo, tambe tin cuatro documentario, entrevista cu mi persona Marjorie Vermeer, señora di Rob Vermeer, Fernando Vermeer como yiu, generacion nobo, y Rob Vermeer mes contando bo historia di Checkpoint Color. Y mi kier invita abo pa bo cumpra bo limited edition di fotografia. Signed by the man himself, Rob Vermeer.